en este día muy especial para él, para toda la familia también. Saludamos a la gente que nos está viendo allá en Guatemala, la familia Tadé García, la gente que está teniendo la oportunidad de observar, gracias a los medios de comunicación que están llevando este evento en vivo y en directo hasta allá con la familia en el territorio de la gran y famosa ciudad próspera de Totonicapán, Sololá y diversos departamentos de Guatemala, todo el occidente de Guatemala, la tierra fría como es conocido. Que Dios bendiga a esta gente allá de la realidad que viven y a la gente de México también. Gracias por estar con nosotros esta noche. ¿Dónde está México? ¡Una bulla! Esos son los mexicanos que trabajan mucho. ¿Dónde está Guatemala? ¡Una bulla! Muy bien, y nosotros seguimos con el entusiasmo acá con los amigos, con los grandes maestros de la música, lluvia de gracia. Que Dios bendiga a estos hermanos que comparten su talento, su arte, que es arte para ejecutar los instrumentos y el don que tienen. Así que nos vamos con esta canción porque la mujer juega un gran papel en la historia. Y por eso esto dice así, suena, vamos. De gracia.